Tabi. Ha, ha. Pakilid. Hawa, pakilid kay na maglisod man ko. Dili ka dili magtulak dili dili. Dali kay inay. Dito dito ato. Uy, dili na ta kay dias na. Dili ka dili dili handos dili dili. O tata tata. Uy, nihimi mambi. Bang. Dili ka magujud ba dili. Hold this. Okay. O magkinahanglan ko nung tag-reinforcement panawag rata kay si Igning iba na palit og memory card.